are going to Pantiluang. Pantiluang. We are going to Pantiluang to visit my grandma and auntie's family. And we are gonna eat. We are gonna do mukbang together. Please look forward to my video. And please like and hit the subscribe button. Thank you. Bye. Not bye. See you. See you, sa. Bye bye. Nang ta ti hou nai sa pa? Nang ti hou lou tu ta? So many memories out here. Yeah. It's okay. Everybody make a mistake. Apai de apou hom ti de. Apai leader de ken hom ti de. Apai leader. Apai leader le, apai mi ai le, apai ti kami hom ti de. De, tu ma kai de. Ti, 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 ti. Khwan ngai ke. Tang the. Apai ko video zam de, phone si man de. Riam ni so. Apai de handshake. Handshake. Apai de handshake si tho, number ti lan ti so. Ata zang. Nang a thu, yan ta wan tiang du. Gai, gai. Cha pai dai nga me sw ta. Ah, hai, china. Apai azam long the, hi sa. Hi. Hello sa. Subscribe sw lo sa. Liam pho ta. Tiu, tiu. Nunga the kamai kata na. Wow. Ban seng da ti ko. Ganeng gan thalong kapung do. Ganeng do, ganeng hoi lau nan kahun hou si ko hi so da. Ngak tiap ni. Ganeng hoi, ganeng sin, OMG. Alo, anga ino alo. Ganeng sin de. Till the end, it's all mustard leaves. Khou lei ki nai di ke. Kathu rou lou tina da. Thau ngam na ya. Khou ki nai di. OMG. Oh. Oh. OMG. Ai, gay rang na nui ni zo. March, April thu patu pa ning zo. Oh, kumna. Chicken house, chicken coops. Good, good. Income tax to khou ti ding khai ngam ni. Tang ka tu. February pa khou ti ngai the. Khat ti tu na ka dai ti pha. Kanai kanu tu. Treasury, Tamenglong nung treasury tu. Nu khou khou wei treasury lam pheu tu khang na ti na. Tau nu. Kapakai di, kapakai di. Zingzeng pak tu zingzeng na. Tau ka tha. Tau me, tau me. Subscribe sw mi tei di de, kung ngam mi ha. Subscribe di tau kung. Rice man kan ba tu. Wow. Ganai gangai thu. Hai, nu thi hai, phuai khou kum dung the. Kau na khou niau zeng na tu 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 kang khou na. Tu ga da. Ai, father tu. Yo, Tangkhul na tu bam de. Tu rin na hak bam mi zo. Pai tu ga da. Tu ga the. Tu ga hak tha. Hak the de. Tu ga de. Hak the. Kum khun hei khou. Dai ko mei mei guay dau ni te. An tua ni ha. Dau dau ni la. La ngan ki ha dai. Dau hau tra. Sik ngan the lo ni tai. Ai dua ha. Nung the nung. Kan tan ni na khou ni. Tan pung lo thina. Tu ngam na second share la la thi apau na. Hoi. Thau kham da. Akhang de. Hei zu za tu ngam than nu bam ra kha. Nan jing jing na pat khang e. Hei ya, ka exact ni thia to ta. Pan na ting nei tha pan na. Dok kha tu. Phagi, phagi. Mei tau tu tau mei ni. Kana thing thiam tu ruak mang si. Class 10 exam thak nai rai ko, English paper di the. Class 10 thak ko. Exam ga. Kitchen garden. Nganei ram gay ni. Ima, I'm so sorry, Chincha. Ai, hawai tun ta guna, bye bye. Kum de. Akaing da. Mang nem gay o. Nganei farm di ti zo. Kumai ni, zimai ni, se ruan ni. Kum se tu ga hak di he. Hei, Korean ta za, Korean keeper ta kumna. Guitar ta ta dang, barka sa dang nan da. Wow. Wow. Guay te. Mi nai kim rai da. Mei de di hei. Nga. Gui ngoi nga nga. Kai goi na kai nong di ke. Kai goi. Yo, phu ni ni yo. Ima, kaya, kaya yon mano. Tra, tra, khak tun. Goi kai ta tu. Saba pung goi ta. Goi tan hoi tu bam no the. Ai, kum sa la re. Sa bam ro. Nang kai, nang kai ka ngam ma uni tu na. Nang kum sa lou sini na gang tan bam tu, sa lou ma kham na ngai dian bam ma. Lai de, tha ma ba, ka ka nai no. Gang tan. Dui tho, dui tho. Kan tho, na ba kan tho, na ba kan tho. Mai khou za. Bye. We are going back home. We are going back home.